Türkiye'den otostopla Rusya'ya gidiyorum. Gün 27. Arkadaşlar dün şu ileride bir yerdeydim. Kardeşim dün bir ıslanmışım. Sırılsıklam olmuşum. Ayakkabılar ıslanmış. Elbiselerim donumuza kadar ıslandık. Neyse. Abi bir tane otel bulduk. Abi otel bir tarafı lokanta. Tamam güzel. Bir tarafı pavyonmuş herhalde. Hiç haberim yok. Ulan üst tarafı da otel. Tamam gittik abi üst tarafa. Çok şükür. Dinlendik. Elbiseleri falan kuruttuk. Pavyondan haberimiz yok be kardeşim ya. Neyse. Allah kimseyi doğru yoldan ayırmasın. Amin. Şimdi Gomi'den çıkıyoruz tabi. Gori, Tiflis'e doğru falan gideceğiz. Değerli dostlar yeni macera başlasın. Devam. Let's go. Arkadaşlar mekan değiştiriyoruz. Şurada durmadılar. Biraz daha ilerleyeyim. Şuralarda bir otostop çekelim ya. Bahar da gelmiş. Bahar. Var ya bu aralar bir yağmur yağıyor. Bir yağmur yağıyor. Rahmettir, berekettir kardeşim. Saatlik arsa var. Ne abi bu arsasını mı satıyor? Güzel bir yer ama ha. Baksana abi. Çok güzel bir yer ya. Ya kardeşim niye durmuyorsunuz ya? Hele bak ya. Mekan değiştiriyoruz arkadaşlar. Durmuyorlar. Ya yol da çok kötü ya. Arkadaş şuraya bak hele ya. Neyse gidip ileride otostop çekelim ya. Gori 35, Tiflis 102 kilometre herhalde. Biraz ilerleyelim otostop çekelim. Durmadılar. Ne yapıyorlar? Buradan mazot benzin mi alıyorlar? Ya nasıl yenir buralar anlamadım ki. Ulan dedik bir çay alalım. Kadınlar çıktı. Enteresan abi. Abi demek ki böyle yerler yol kenarlarında özellikle. Yani restoran diyor ama öbür tarafta da galiba eğlence merkezleri falan var. Öyle herhalde. Neyse gidelim. Şimdi bu yollarda çok Türk tırları geçiyor ama durmuyorlar. Ben bir tane Türk tırın durduğuna şahit olmadım değerli dostlar. Türk tırları çok var ama durmuyorlar bilmiyorum. Biraz da acıktım sabah az yedim. Ne yapalım? Şartlar nasılsa abi. O günkü rızkımız ne varsa o günkü şeyimizde menümüzde onu yiyoruz abi. Epeydir otostop çekiyoruz durmuyorlar kardeşim bu nedir ya? Bugün bir Gori'ye gidelim biraz dinlenelim edit yapalım video atalım kardeşim. Niye durmuyorsun kardeşim? Bu arada kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Gittikçe hedefimize yaklaşıyoruz. İnşallah Rusya'ya gideriz. Rusya'da otostopu tamamlarız. Güzel bir şekilde gezeriz. Bakalım. İnşallah Allah'ın yardımıyla bütün ülkeleri gezeriz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Tak devam. Arkadaşlar durmuyorlar. Biraz yürüyelim. Hoş geldin. Bende bisküvi var. Bisküvi yer misin? Yiyormuş ya. Yakala. Hop. Bayağı bir acıkmış ya. Sen çok mu acıktın? Hadi git hadi. Let's go. Adam lüks arabanın arkasında tezek taşıyor ya dostlar. Yani tezenin ne kadar kıymetli olduğunu buradan da görebiliyoruz. Arkadaşlar durmuyorlar. Biraz daha yürüyelim. Bu arada kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Gori'ye gidiyoruz. Muhtemelen bir 32-33 kilometre kaldı. Aslında Gori'den önce Karali var. Karali'ye gitmek istemiyorum. Gori'ye gideyim. Arkadaşlar biliyorsunuz bu adam Türkiye'den otostopla Rusya'ya gidiyor. Efendim Bursa'dan başladık. Böyle otostopla geldik Ardahan'ın Posov ilçesinden Gürcistan'a giriş yaptık. Hemen oradan ilk şehri Ahıska'ya gezdik. Ondan sonra otostopla Borşomi'ye gittik. Ondan sonra Haşuri'ye geldik. Ondan sonra Gomi'ye geldik. Şimdi Gori'ye gideceğiz.
Hadi bak ya 53 numara durmadı ya. Ya o kadar tırı geçiyor durmuyorlar abi. Baksana. Bak geçti 53. Bakalım. Görüyor musun? Yani o kadar tırı geçiyor durmuyorlar. Bak kaç numara? 28. Yok babacığım yok durmuyorlar. Ne bizim tırlar duruyor, ne buradakiler duruyor. Yani, ama mutlaka duracaksınız. Bunu kaçarı yok yani. Yani durmamanız mümkün değil. Gelip duracaksınız kardeşim. Devam. Görüyor musun arkadaşlar? Kaç kilometredir yürüyorum. Ağaç bitmiyor. Bu ağaçlar yeşillik hem şehrin içinde var hem şehrin dışında var. Özellikle İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu'da ağaç seferberliği yapmamız lazım. Ağaç dikmemiz lazım arkadaşlar. Devam. Let's go. Arkadaşlar tırımız geliyor. Bakalım duracak mı? 34 numara durmadı. Arkadaşlar ne dedik? Genelde buradaki insanlar tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorlar. Böyle işte ne yapıyorlar? Bak meyve falan satıyorlar. Ama güzel elmalar da var ha. Değil mi kardeş? Gamarcoba. Gamarcoba. Abi ben 2 tane alayım ya. Dur bakayım. 2 tane elma aldım. Benden 2 lari aldı. Yani 2 elma 32 lira falan ya. Çok pahalı kardeşim ya. Hakikaten pahalı. 32 TL ya. 32 TL. Demek ki nedir? Tarım ve hayvancılık yapmalıyız. Tarım ve hayvancılıkta çok para vardır. Tabii canım. Hadi gidelim. Arkadaşlar bu yörede genelde elma çok. Demek ki çok elma var. Elma üretiyorlar. Bu yörelerde çok elma var arkadaşlar. Çiftçiler elmalarını toplayıp gelip burada böyle yol kenarlarına satıyorlar. Ben de 2 tane elma aldım. Dur bir şey de anlamadım ya. Gamarcoba. Agara. Agara. Gori. Agara Gori. No, I am no, YouTuber. No Gori. Travel. Agara. Agara. 5 kilometre. 5 kilometre. Tamam geleyim ben. Tamam. Thank you. 5 kilometre. Thank you. Allah. Türkiye. Madloba. Thank you. Thank you. Agara sonra Gori inşallah. Agara, sonra Karelvar'da, sonra Gori var. Tamam teşekkür ederim. Türkçe biliyorsun abi biraz. Az konuş. Teşekkür ederim abi sağ ol. Aldığın için abi. Abi burada biraz durmuyorlar ya. Bayağı bir otostop çekiyorum da. Bu sabah bayram vardı, hepsi full gideyim da. He. Abi yarın sizin bayramınız var galiba. Evet, sabah. Paskalya bayramı diyorlar değil mi abi? Evet. Abi ne yapıyorsun mesela bayramda? Paskalya'da? Paskalya'da Allah bayramda. Bayram yapıyorsunuz. Evet. Eğleniyorsunuz. Evet, Allah Değil mi? bayramda. Bu her sene böyle mi abi? Evet. Yumurta falan var galiba. O yumurtalar falan boyanıyor falan. Yumurta. He yumurta var ya böyle boyatıyorlar. He ama tabi onun Gürcüce yumurta ismini bilmiyorum. Böyle yumurtalar var ya tavuktan çıkıyor böyle yumurta yiyorsun. Ha, evet. He onu boyatıyorsunuz galiba. Aynen. He doğru evet o renkte doğru söylüyorsun. Abi teşekkür ederim. Madloma sağ olasın. Eyvallah. Eyvallah abimiz buraya kadar getirdi arkadaşlar. O başka yere gidiyor. İyi ya. Agara burası. Öyle dedi. Şimdi biraz daha ileride otostop çekelim. Gori'ye gidelim. Ne yapalım? Arkadaşlar en azından birkaç kilometre geldik. Biraz gidelim. En azından mekan değiştirdik. Hadi bakalım. Ya yollar çok bozuk ya. Terk edilmiş araçlar var. Tezekleri görüyor musunuz? Hep ağaç ya. Hep ağaç. Hep yeşillik. Kendi işlerini yapıyorlar. Kendi hayatlarını yaşıyorlar. Gelenek ve göreneklerini sürdürüyorlar. Buralar öyle kardeşim. Bizimki de enteresan ya. Daha sabah çay içtim yine özledim kardeşim. Neyse hayırlısı. Kral durdu. Kral. Lan dur. Gamarcoba. Gori. Gori. I am from Turkey, YouTuber and travel. Gori. Thank you very much. Çantayı. Thank you. Buradan Gori'ye gideceğiz. İyi buradan erken aldı ya. Arkadaşlar kilometrece yürüdükten sonra böyle abimiz sağ olsun durdu. Ya hep şey arkadaşlar yani hep yeşillik ya hep ağaçlık. Böyle gerçekten yani
Şaştım kaldım ya, bu kadar ağaç, bu kadar yeşillik. Yani doğalarını çok iyi korumuşlar. Arkadaşlar bu aralar gerçekten çok yağmur yağıyor. 2 gündür Gürcistan'da çok yağmur yağıyor. Şimdi Türkiye'de yağmur nasıl yağıyor mu yağmıyor mu tam bilmiyorum ama orada çok yağmur yağıyor. Oraya yaklaşmak üzereyiz. Thank you. Madluba. Thank you. Teşekkür ederim. Thank you. Thank you. Arkadaşlar abimiz buraya kadar getirdi. Zaten burası da Gori. Abi bu tarafa gidiyor. Gori burası arkadaşlar. Yağmur da hızlandı. Geldik hacı, hoş geldik. Hadi buradan Gori'ye gidelim. Gori şuralarda bir yerde merkez. Bu arada yağmur da hızını gittikçe artırmaya başladı. Ama olsun, sıkıntı yok. Vaktinde geldik. İnşallah kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Devam. Yağmur yağıyor. Arap kızı camdan bakıyor. Ya kardeşim, Arap kızı niye camdan bakıyor? Şarkı Türkçe değil mi ya? Türkçe bir şarkıda Arap kızı niye camdan bakıyor? Yağmur yağıyor Arap kızı. Allah. Enteresan şarkılar var kardeşim. Neyse baba, geldik. Gori'ye geldik. Birkaç kilometre yürüyelim. Merkeze gidelim. Ya inşallah şöyle güzel bir apart buluruz. Apartta çamaşır makinesi olur, mutfak olur da biraz elbise yıkamam lazım. Ya sıkıntı değil abi. Elle bile elbise yıkarım. Yani güzel bir yer olsun, sıcak suyu olsun. Tamam mı? Yani yıkayalım. Elbiseleri yıkayalım. Hani içeride petek olsun, elbiseleri peteklere serelim. Kurusun ya. Değerli kardeşim, kanala abone oldun mu? Beğendin mi? Paylaştın, bu önemli. Hadi gidelim hadi. Yürüyeceğiz. Bir şey yapacağız. Tabii ki taksiye binmeyeceğiz. Çünkü kardeşim biz Türkiye'den otostopla Rusya'ya gidiyoruz. Devam et. Tak devam. Çok güzel ya. Böyle koyun beslemeniz çok güzel. Aman domuz beslemeyin de koyun besleyin ya. Aman. Bu koyunların eti de ne kadar lezzetli olur. Sütü, yoğurdu. Koyun sakinleştirir kardeşim. Koyun eti çok güzeldir. Sütü, yoğurdu çok güzeldir. Peyniri. Aferin. Ben seviniyorum. Hele bak. Hadi yürü. Az ileride bir şey anlatacağım arkadaşlar size. Az ileride size bir şey anlatacağım. Ya şuraya bakın kardeşim ya. Ya var ya, yeşillik. Genelde Gürcistan'ın genelinde tabii şehirlere giderken böyle şehirlerin girişinde böyle duvarlarda böyle bir yazı, böyle bir artık ne diyorlarsa buna, böyle şeyler var. Devam. Gori'de olduğumuz doğrudur bu arada. Gürcistan özellikle bu bölgenin tarım ve hayvancılık bölgesi olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Burada halk çoğunlukla tarımla uğraşıyor. Neredeyse hemen herkes diyebiliriz. Neredeyse. Arkadaşlar yakıt burada biraz daha ucuz. Borjomi'ye göre en azından. Demek ki Gürcistan'ın şehirlerinde yakıtlar farklılık gösterebiliyor. Burada sanki biraz daha ucuz geldi. Devam. Halk iyi ya. Gerçekten yardımsever bir halk var. Hadi bakalım. Gori'nin içindeyiz. Şehir merkezine 2 kilometre var. Yürümem lazım. Arkadaşlar Gori'yi güzel keşfetmek lazım. Önemli şehirlerden biridir Gürcistan'ın. Ama önce kalacak yer bulmamız lazım tabii. Bakalım. Ulan nereye gelmişim ben böyle? Çok tarihi yerlere gelmişim ya. Tabii bir kalacak yer bulalım da gezeriz buraları. Abi bize bir otel gösterecek. Şey diyor. Buralar biraz pahalıdır ama öbür taraf diyor biraz daha ucuz diyor. Oldu. Ay. O var ama kaç para ne bilmiyorum. Pahalı olabilir. O biraz pahalı. Evet. Siz Türkiye'ye mi gittiniz? Orada çalıştınız biraz.
8 sene önce. Türkiye'de çalıştın. Aha, Ne iş İstanbul'da yaptın? Tuzla. Ha. Mermerci, alüminci, hurdacı, Doğru. Burada ne yapıyorsun? hepsi. Hepsi. O ne o? Kilise temizliyorsun. Temiz, Ha. gitti, getir, götür. Sen buralısın. Hı hı. Ha, bu Gori Kalesi değil mi? Şurada Gori Kalesi. Aha. Tamam. Ben teşekkür ederim. Yes, Madloba. Hotel Tamari. Tamari. Orada var. Daha ucuz. Buradan da gidebilirim. Aha. Tamam. Stadyon var mı? Stadyonda gitti. Sokak. Tamam. Sağ tarafta var. Tamar. Tamam. Teşekkür ederim. 300 metre stadyondan Tamari. Tamari. 300-400 Tamam. metre. Tamam. Buradakiler haçapuri. Bunun içinde domuz yağı yok değil mi? Domuz eti falan yok. Yo, bilmiyorum. Nasıl söyleyeceğiz? Haçapuri ya bir söyle. Ha, burada böyle satıyorlar değerli dostlar işte haçapuriler, muçapuriler falan. Evet. Karıştır donuz dana. Ha, yo haçapuri. Haçapuri iyi. Haçapuri de yok. Bir sorsana haçapuri de var mı? Bir sorsana haçapuri de var mı? Ben içmiyor. Bugün Paskalya. aha bugün Ne? yok. Yarıdan olur. Yarın Olsun. Paskalya. Aha, bugün Tamam yok. haçapuri de yok değil mi? Bunda yok. Bunda domuz yok. Orada var. Tu ara. Haçapuri hangisi? Budur haçapuri. Ha, Bunda yok. buradan yok. Ha, haçapurilerde Hepsi, olmaz. Ben Haçapurilerde yok. domuz Ben olur. teşekkür ederim. Ben lobbyende emineceğim. Ben Ha, istemiyorum. Tamam Madloba. Teşekkür ederim. Sastubro Tamari. Tamari. Tamari en ucuz. Tamam teşekkür ederim. Başka bilmiyorum. Tamam tamam teşekkürler Madloba. Evet yardımcı oluyorlar ya böyle. Arkadaşı görüyor musun? Geldiği yere sorman lazım. Abi bak karışık domuz ya domuz eti başka etle karıştırıyor ama haçapuri de yok. Haçapuri peynir ya. Dikkat etmek lazım. Evet şurada da bir otel. Oraya soralım bakalım. Bir tane otel. Ah! Ulan bir tane otele geldik full doluymuş. Hele bak ya. Ya burası biraz böyle turistik yer ya arkadaşlar. Burası dolu olur yani. Abi otel soruyorum. Ulan bu televizyon ne zamanda kalma? Ha, bu televizyon kaç yılında kalma ya? Allah Allah. Samtura. Otel. What is the hotel Samtura? Bu tarafa. He, thank you. I am travel YouTuber. Kaç yılında kalma bu televizyon ya? Adamlar bu televizyonu izliyorlar ya. Televizyon. Televizyon. Oğlum kaç yıllık televizyon ya? Allah aşkına vay be. Allah Allah. Otel bulmak da zor. Çok zengin insanlar da var. Böyle fakir insanlar da var. Bilmiyorum ki. Gelenek ve göreneklerini mi sürdürüyorlar? Ne yapıyorlar? Yoksa bir televizyon alınır ya ne ki? Ama o televizyon kaç yıllık ya? Siyah beyaz abi. Vay be. Neyse. Otel arıyoruz. Programda bulamadık. İkinci elde çok satıyorlar ha. İkinci el elbise çok satıyorlar arkadaşlar. Gori'nin sokaklarında geziyoruz. Hangi tarafa gidelim? Sol mu? Sağ mı? Sağda gidelim ya bir soralım bakalım ya. Ya. Sokaklarda geziyoruz arkadaşlar. İşte size Gori'nin sokaklarını gezdiriyorum. Gori'nin sokaklarını yansıtıyorum. Gezelim bakalım. Bakalım. Otel mi yazıyor? Ne yazıyor ya? Bir bakalım ya. Şu oteli bulsak, dinlensek, edit yapsak ne olacak yani? Gençler buralarda otel var mı otel? Ha? Otel var mı? Otel. Camacho, otel. Camargoba. Kamarcı. Otel var mı aga? Gezmek lazım ama otel bulamıyoruz bak. Böyle otel bulamıyoruz. Gerçekten ben anlamadım. Arkadaşlar tabi buraları çok turistik yer olduğu için otel bulmak zordur. Zordur. Hala bulamadık ya. Ya arkadaş bu nasıl bir şehir? Ya size buraları anlatacağız da kardeşim. Bir kalacak yer bulmam lazım. Kalacak yer. Kalacak yer niye bulamıyoruz? Ne bileyim abi ya ne bileyim. Çok farklı bir dünyaya gelmişim sanki ya. İnsanlar farklı, yerler farklı, mekanlar farklı.
Yemekler farklı. Farklı da farklı. Bu çanta da var ya, bu çanta beni çok yordu ya. Bu Rusya otostop işi biterse, Rusya'ya gidersem, otostop işini bitirsem galiba bu çantayı bırakacağım artık. Abi yoruluyorum ya. Kaç kilometre yürüyorsun ya? Abi yoruyor beni ya, bu çanta bizi mahvetti ya. Böyle bir şey olur mu ya? 12.240 adım atmışım. 7.3 kilometre gitmişim ya. Hala yürüyorum ha. Hala yürüyorum. Bakalım otel bulacak mıyız ya? Ya arkadaş nedir ya? Bu çanta bizi mahvetti. Bizi yordu. Yürü. Abi tamam da nereye kadar yürüyeceğiz? Farklı bir dünyaya gelmişim ha, ciddisi. Abi çok farklı bir yer lan burası. Çok farklı abi. Çok farklı. Farklı bir dünya lan. Anladık ulan, otel nerede? Anladık. Elbiseler yıkamam lazım. Dün hep çamur mamur oldu. Şu pantolona bak abi, hep çamur mamur oldu ya. Kardeşim. Bulalım inşallah. Deliye mi denk geldik? Ne oldu? Allah muhafaza. Bir de burada kavga etmemen lazım ha. Tabii canım. Deport falan ediliyorsun. İdare etmen lazım yani. Burada X5 çok ya. Ben çok X5 görüyorum. Neredeyse hep bu renkte görüyorum. Dostlar bir bilgi verelim. Özellikle Gürcistan'da kavgaya karışmayacaksın. Kavga etmeyeceksin. Çünkü deport ediyorlar seni. Deport tabii. Deport ediyorlar. Nerede bu otel ya? Arkadaşlar otel şu aşağıda bir yerde varmış. Umarım güzel çıkar, temiz çıkar, ucuz çıkar kardeşim. Bayağı yorulduk ya. Hele bir gidelim. Hele bir gidelim, ne olacak? Bu ben kamera ya benim. Ben YouTuber'ım, geziyorum dünyayı. Ben şimdi buraya geldim. Çekim yapacağım. Ama 2 gün kalayım. Eğer çekim yetmese bir daha kalırım. Ben yardım edeyim, filmi yapacağım sana. He. Teşekkür ederim. Ben YouTuber'ım. Çok sağ ol. Şimdi bu kaynasın, ben koyacağım. Ben şimdi yerleşeceğim odaya. Benim koca, benim oğlum Heh. Kolbaşa bitirdi. Polis Akademi, benim oğlum polis. Polis. Polis, Türkiye. He, çok güzel. Gürcistan'da. Gürcistan'da. Burada kaç tane oda var toplam? 13 tane. Ha, iyi. Ben burada 2 gün kalacağım, parasını verdim ben. Verdi? He, verdim. Tabii, hiç problem yok. Teşekkür ederim. 120 lari verdim. Hani senin teyze yaşıyor burada. He, Ne teşekkür ederim. istiyorsunuz, her şeyi söyle bana, yardım edeceğim. Çok teşekkür ederim. Ben işte gezeceğim. Burası Gori güzel değil mi? Gori güzel. Çok güzel. Stalin Atatürk'ün arkadaş. Ha, öyle mi? He, Şimdi yaşamıyor o. tabii. Ama burada müzesi falan var. Muzeum var, git bak. Gezeceğim. Müzeyi gezeyim, kaleyi gezeyim. Başka ne gezeyim? Uplistika var bir daha. Her He. şeyi anlatacağım. He, tamam. Bu şimdi kaynasın. Ben buraya koyacağım çayı. Çok teşekkür ederim. Madloba. Madlova. Sen rahat yatsın. Tamam. Bir şey söylemek istiyorum, bana söyle. Ben her zaman burada. Teşekkür ederim. Bu otelin ismi nedir? Buradan söyle, gelen Tamari. Türk arkadaşlar Tamari, gelsin. Tamari. Tamari. Benim ismim. Ha, senin ismin. Bey var. Burada Evet. çalışıyor. Çalışıyor burada. Burada. Gori'de çalışıyor. Nerede biliyorsunuz? Kutu fabrikası. He, iyi para veriyorlar mı? $2000. Aylık. He, 2000 dolar alıyor aylık. Usta. Tabi Tesla'lar mesela da var. Zengin işi arkadaşlar. Böyle bir yer. 2 gün bu odayı tuttum değerli dostlar. Ne kadar peki? 2 gün 120 lari. Yani 1600 TL falan. Abi burası tabi biraz pahalı bir şehir. Gori öyle arkadaşlar. Bir de Paskalya bayramı olduğu için herhalde her taraf dolu. Böyle. Otelimden çıkıyorum, burada kalıyorum. 2 gün 120 lira arkadaşlar. O da 2000 liraya yakın. Evet, burası öyle çünkü çok turistik bir şehir olduğu için burası biraz pahalı abi. Gürcistan'ın tam merkezindeyiz. Hadi gidelim. Size Gori'yi biraz keşf edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu çok önemli bir şey ya. Yani sabah kalk, gel burada sporunu yap, dinlen. Çoluk çocuğuna dinlen. Güzel. Yeşilliğe çok önem veriyorlar. Doğayı çok koruyorlar. X5 çok görüyoruz buralarda. Şimdi arkadaşlar burada böyle şeyler görmek mümkündür. Bir şeyler satıyorlar. Bu da şey içindir ha, bu Paskalya Gavarcova, Paskalya bayramı falan vardır ya işte. Bu yumurtalar meşhurdur abi. Boyatıyorlar bu yumurtaları. Bugün 12 Nisan Paskalya bayramı arkadaşlar. Yani Gürcüler için evet, 12 Nisan pazar. Gürcüler için Paskalya bayramı vardır.
değerli dostlar. Keşfediyoruz. Havanın biraz soğuk olduğunu söyleyelim. Ünlü bir şehirdir burası. Üzüm de çıkmış ya. Üzüm. Üzüm ne kadar? Üzüm ne kadar abi üzüm? Kaç lari? Lari. 50 lari. 5. 5 lari. He, teşekkür ederim. Kamarcıova sağ ol. 5 lira iyiymiş. Kolay gelsin. Abi müze yukarıda mı müze? Muzeum. He, Stalin Müzesi. Esse sabe? Ha böyle. Esse é o Shimu. He, tamam. Teşekkür. Bu nedir? Bu patates mi? Patates. Teşekkür. O patatesleri de yeni gördüm ha. Arkadaşlar Gürcistan'ın genelinde böyle saatler dışarıda oluyor. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Evet. Ya 1000 liraya falan kalıyorum ya. Abi bence yine çok ya. Neyse baba neyse hadi gidelim. Size Gori'yi yansıtıyoruz değerli dostlar. Şöyle. Taşlar için böyle korumuşlar burayı. Yani taşlar falan gelmesin, kimseye zarar vermesin diye. Kale çok eski ya. Kaleler genelde eski olur tabi. Gori Kalesi'ni dıştan da yansıtıyoruz değerli dostlar. İçine de gireceğiz. Sakin ol kral, sakin ol ya. Arkadaşlar görüyor musun? Bak şuradan tren gidiyor bak. Muhtemelen Tiflis'e falan gidiyordur ha. Ama bayağı soğuk bugün ya. Gori Kalesi'ne çıkalım değerli dostlar. Arkadaşlar burası Gori Kalesi. Şimdi Gori Kalesi'nden biraz bahsedeceğim. Kale ücretsiz değerli dostlar. Arkadaşlar ücretsiz bir şekilde böyle buradan şehri izleyebilirsiniz. Arkadaşlar da Hindistan'a gelmiş ya. Kaledeyiz. Kaleye çıktığın zaman böyle Gori'nin her tarafını gözlemleyebiliyorsunuz değerli dostlar. Arkadaşlar Gori Kalesi'ni ismini Gori şehrinden alıyor değerli dostlar. Kale milattan önce Orta Çağ'da yapılıyor değerli dostlar. Kale biraz daha gezelim. Kalenin amaçlarından bir tanesi şehri düşmanlardan korumakta değerli dostlar. Kale zaman zaman bazı devletlerin hakimiyetinin altına girmiştir. 16. yüzyılda Osmanlı Devleti buraya alıyor. Bir süre burası Osmanlı hakimiyetinin altına giriyor bir süre. Daha sonra 13. yüzyılda galiba Moğolların etkisi altına giriyor burası. Daha sonra 18. yüzyılda galiba Rusya'nın şimdi Gürcistan'ın değerli dostlar. Böyle dediğim gibi kaleye çıktığın zaman böyle Gori'nin her tarafını rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Arkadaşlar Gori'nin etrafında köyler vardır. Gürcistan'ın en güzel bahçeleri Gori'dedir arkadaşlar. Gori'nin etrafındaki köylüler ne yapıyorlar arkadaşlar? Tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorlar. Arkadaşlar şimdi Sovyet lideri Stalin'in çocukluğunu yaşamış olduğu o evi görmeye gidelim. Biliyorsunuz dünyaca Gori denince akla ilk gelen Stalin'in burada yani Gori'de doğmuş olması değerli dostlar. Bakın şurada Stalin Müzesi. Hadi gidelim. Kaleden aşağı iniyoruz değerli dostlar. Bak burada kimler varmış bak. Burayı da anlatayım ben size.
Tabi dostlar, burada heykellere baktığı zaman Gürcü savaş kahramanların anıtı. 1981 ile 85 yılları arasında yapılmış. Hemen böyle gördüğünüz gibi Gori Kalesi'nin hemen tam böyle aşağısında. Arkadaşlar bu arada heykele tamamıyla bronzdan yapıldığını söylüyorlar. Buralarda tabii kilise, manastır çok. Ben de merak ettim ya. Gori'de bulunan bir tane kilise. Bugün de bilet alıyor. Yok baba, para verip de girmem yani ben. Manastır. Bugün de Paskalya bayramı tabi. Yo bakalım. Bu bir manastır dedik, kilise. Tabi burada buranın %85'i falan Hristiyan olduğu için arkadaşlar böyle manastırlar, kiliseler oluyor. Aslında Stalin'in çocukluğunu yaşadığı evi görmeye gideceğiz. Buradan mı gitsek acaba? Buradan gidelim. Hem bu arada Gori'nin böyle sokaklarını da yansıtmış oluyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi genelde Gürcistan'ın her tarafı, şehir merkezleri olsun, şehrin dışı olsun, hep böyle yeşillik, ağaçlık kardeşim. Bunu çok iyi yansıtıyorlar. Gamarcoba, Stalin Müzesi, Müze, Madlova. Evet arkadaşlar, Stalin Müzesi burası. Bir görmeye gidelim. Stalin'in çocukluğunu yaşamış olduğu bir ev var. O evi koruma altına almışlar. Bir de bahçede tren var. Yani Stalin'in uçakta korkup 83 tonluk o trene bindiğini söylüyor. Tren de şurada ya. Hadi bir gidelim. İşte o meşhur vagon tren. Bundan biraz bahsedeceğiz. Dostlar bu vagon ya da tren neyse işte. Bu vagon 83 tonluk bir vagondur. Peki bu vagon niye burada? Bu vagon amacı ne? Arkadaşlar Stalin tabi uçakta korktuğu için, uçağa binmeyi korktuğu için bu treni ya da bu vagonu yapmışlar. 83 tonluk bir vagon. Yani Stalin'in kullandığı vagon bu arkadaşlar. Şimdi Stalin'in çocukluğunu yaşamış olduğu ev var. O evi böyle müze haline getirmişler. Evin koruma altına almışlar. Bakalım müze nerede? Açık mı? Bugün de Paskalya bayramı. Arkadaşlar Paskalya bayramı olduğundan dolayı herhalde müzenin içi tam kapalı. İşte Stalin'in o çocukluğunu geçirmiş olduğu o evi göremedik. Yarın görebilirsek göstereceğiz. Göremesek de sıkıntı yok. Müze bu. Müze bu. Hani biraz daha ileri gidelim ya. Ulan şansımıza bak. Paskalya bayramına denk geldik ya. Arkadaşlar Gori antik çağ mağara döneminden Sovyet döneminin izleri taşıyor. Şehir böyle arkadaşlar. Şehire baktığımız zaman. Arkadaşlar Gori Gürcistan'ın tam merkezinde yer alır. Gori stratejik bir kavşakta yer aldığı için tarih boyunca çok önemli bir konumda yer almıştır şehir. Aslında şehri özel kılan sebeplerden bir tanesi Stalin'in burada doğmuş olduğu. Tabi Gori deyince dünya genelinde akla ilk gelen Stalin'in burada doğmuş olduğu, Sovyet Birliği lideri Stalin'in burada doğmuş olduğu, çocukluğunu burada geçirmiş olduğu arkadaşlar. Bugün tabi Stalin'in evine gidecektik. Orası kapalı. Paskalya bayramı olduğundan dolayı nedir abi? Her taraf neredeyse kapalı. Buranın aynı zamanda elması da çok meşhurdur değerli dostlar. Gori'nin elması çok meşhurdur. Gori'nin bahçeleri, Gori'nin işte Gori Gürcistan'ın en önemli, en güzel bahçeleri Gori'de bulunuyor. Dolayısıyla buranın elması çok meşhurdur. Şarapları da
çok meşhurdur değerli dostlar. Gori'yi keşfediyoruz hep birlikte. Ya işte yani bayram olduğundan dolayı birçok yeri gezemedik aslında. Ne yapalım? Hayırlısı olsun. Gori Kalesi aynı zamanda doğu batı noktalarını kontrol eden bir konumda bulunuyor değerli dostlar. Burada değerli kardeşim kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Tak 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 taka tak devam. Hemen kalenin aşağısında bu ne abi? Dur bakalım. Yanına tam gidelim, ön tarafına gidelim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Devam.